Шен жирма, чук ширми, сагод пышта да улянга. Тавай районинчи шак ялзенчи аван уюхин перемежинчи модульне, фельдшерба акушер пунучезем худагаймала. Эштем малярех пыныне Алексей Зотиков, корреспондент, шен жирма ялниши цехой гужибе гурджа. Шурден кашкаре хадер, трыне витне Алексиня Лартна. Халю чуридезем, шевюх тармалы хадерзем вонеч тармала, шалды сенель термелле. Ялда сыбатмыш ужасыне шинжерма зем дашынан бақ кетіне. Сиплев жүрчі бұлманны бе, візем игі жүхрымра варнашына Эльбужа е район центрне жүрейне. Ебер шак офис, офис ашүрененде, онда ұтмалаға района ғайна, офис ағайсасынынде район аяны, районда, онда врачыпный больница бұрда, онда жүрене бер. Кундаға юнажа бұзан лайхынде, системызымды ярдарма, уколды ударма да ату, аяла жүрене бір жанда офис бұрда онда, онда да лақшылышқа. Марина Васильевна шын жырма елінде алы жула яғын бұрынат. Шулзем үртіне жемен сывылыға тада бұзықырақ кемлі ғойрадып. Ялдах фельдшарба кушер пункт ешлені пирін жын, аслы ұрури шын земжін пиде пілдерішлі балардат кенемей. Пиде савнап, пиде лақшылыш ажызымды да, пиде матур, қашны күнерхіне қашы дәрсілесі тұрып бұзыне. Мүлі бұнаттырға мүлі шлеттірға деп, аға пиде лақшылыш. Хайл, отопленник тумада келештеріш қағыт, садробин терсілензі, ватшынзі біден ұмай келі бітпері. Фельдшырба күшір бұңджі сывылы сықлавынжі пұшламыш зенуна шендесі программы ба жіклінет. Ана құды әмір республика ғысын жән тұвады миллионда пілікшерденге яғын ойырна. Вол Алексене үшсан, шын жырма елінжі тұва чырытла шынна зенден шынны білікке жадязем, пықсадым алла. Халлиге фельдшырба күшір пүкне фельдшыра палартман, демский фельдшыр программы ба узагурза, кунда фельдшера ежелешин. Паянки гуна азана программа ба района пір фельдшерда келмейн. Шурха атлы земщитмени районда шибич тарат. Шабахта земство фельдшеры, тада земство тухтыры программы зем, шамрксене, яла илердесе шанащадывай зем. Республика Гарамвалли, Алексей Зотиков, Игорь Зверев.